Swastiastu. Wastan titiang Ni Luh Putu Juliartini, titiang saking perwakilan kelas 9G. Dini titiang lakar masatua Bali sané majudul I Lutung tekén I Kekua. Ada tuturan satua I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné, saget dingeha I Kekua nyesel iba, kéné munyiné, "Béh, kéné lacuré. Masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelok kéné, sing bongan lakar mati." Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongos ento, saget tepukina I Kekua berag akit sajan mirip truna amah. Lan, "Ih, Kekua, suud men to maselselan. Né, awaké nepukin tongos melah ditu, dauh tukad. Cengcengé ada pondok, ento pondok I Kaki Prondong, di sisin abiané bek ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu, biuné liu wayah-wayah, mirip jani suba pada nasak-nasak. Béh, prajanian ilang sedukné I Kekua." Mara ningeh orta kéto, demen kenehné kal ngamah biu nasak. Laut ia masaut énggal, "Duh, Sang Lutung. Yén kéto, apa kadén melahné, nanging kénkén kema sawiréh pondok ento joh, tukad cengcengé linggah, buin kéweh pesan ngliwat." Mara kéto munyiné Kekua, lantas Lutung masaut, "Béh, belog cai Kekua. Cai kadén suba ngelangi, yén tuah cai sakti. Ah. Yén tuah cai sakti, jalan kema sibarengan, gandong awaké ngliwatin tukad. Suba neked ditu, cai ngantosang beti betén bongkol biuné. Yén maan biu tetelu, cai besik, awaké dadua. Sang suba énggal majalan kuan kedadua ngliwatin tukad cengcengé." I Lutung magandéng di tundun I Kekuané. Ngesir pajalan I Kekuané, nuut yéh wireh ia dua ngelangi, I Lutung sambilanga kejengat-kejengit negak di tundun I Kekuané. Énggal koné cengcengé, I Lutung magandéng di tundun I Kekuané. Ngesir pajalan I Kekuané, nuut yéh wireh ia dua ngelangi, I Lutung sambilanga kejengat-kejengit negak di tundun I Kekuané. Énggal koné nganteg di sisin tukadé, lantas bareng-bareng tur saget ngenah ada pondok, pondoké ento pondok I Kaki Prondong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ninggalin I Kaki Prondong. Kekadin I Lutung pondoké suung, ngénggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah lesap. I Kekua ngantosang di bongkol punyan biuné. Kagelisang satua I Lutung ngempok biu masané nasi tur peluta amaha di duur punyan biuné. I Kekua baanga kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg sawiréh I Lutung tusing satuni tekén janji, jeg pragat maan kulitné dogén. Kelo-kelo I Kekua gedeg sawiréh I Lutung tusing satuni tekén janjiné, jeg ia pragat maan kulit biuné dogén. Sedeng iteha I Lutung ngamah biuné, lantas teka I Kaki Prondong ngaba tundak lanying. Tur ngomong, "Béh, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua makelid di betén punyan biuné. Kaki Prondong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. Liwat demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén ketekaan bahaya iteh ngemah biu nasak di punyan. Sedeng iteh I Lutung ngemah biu, lantas katumbak baan I Kaki Perondong beneng lambungné. I Lutung makebluk ulung ka tanehé, lantas mati. Bangkan I Lutung tatada ka pondok I Kaki Perondong. Kéto suba anaké demen mamaling tur demen nguluk-nguluk timpal. To né bisa tiang tekedang, titiang ngucapang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.